Hello, i dam kim tek hiam maw, i le ngai teng, a khual a tual a om Zomipi khempeuh, taklam khuatu ong len masa ing. Ko Zomi Emmanuel Church pawlpi Houston a omte in ah, tukum sung in ah gualzawhna a ngah, high school ahi zong in ah, university ahi zong in ah, gualzawhna ong nei thei naute tawh holim khopna nei ding hi ung ei. Kei ka min pen Sia Mung hi. Tu in ah hi teng ah tuni in ah eite tawh interview nei khoppih ding pen Luan No hi maw, amah tawh kisai in ah, amah i bio background tawh kisai in ah, amah i gen nop bangbang, a masa in ah amah le amah ang introduce nang in ah a cial hi ni. Hello, kei ka min pen Lun, Sawm Lun maw. Tua khit ciang a ka khua pen Lingthuk maw. Ka nu ka pa pen, ka nu pen Nu Zen maw, ka pa pen Pa Thang maw. Ka khua uh pen Lingthuk. Tua kei ka high school manna pen hi leh Elsik High School, Houston, Texas ahi. Tua na high school tawh kisai ahi zongin, na sangkahna tawh kisai in ah, hih US na tunna kipan in ah kum bangzah pan a, mate, bangci dia, high school ahi zongin, na middle school ahi zong, tan bangzah pan in na kipan a, hih teng sang na kah? Kei ko India om e maw, India kum 11 tan om maw. Tua khit ciang India pan a kei tan 3 pan a kipan in ah tan 7 a final man lian lo maw, tan 7 tan, tan 7 tan pai in a final man lian lo a hih teng a tung maw. Tua ciang hih teng ka tun ciang a pen amau seventh grade half semester in kahsak uh e. Kal half semester zong kei kal nih khawng pai, kal nih kal thum kahsak maw. Tua khit ciang kei tan 8 kah maw. So tua hi leh kum 5 hi vem, kum 5 sawt ding, kum 5 sung kah kha, ka hih teng ah. Tua kum 5 na kahna sungah, haksat, lai tawh kisai zong mate, haksa na sak deuh khawng ahi zong challenge na ngah ding a bang teng challenge pen na hi le? Oh, kei a ding a challenge pen pen hi leh maw, ko hih teng ka tun ua, hih teng kong tung India ka om lai a pen ko Mangpau khat zong sin lo e. A hangin India om lai a kihau lo lo ih ciang a maw. Tua hang a hih dan a sang thupite kikah lo e, kumpi sang mah kikah ih ciang a tua pen, tua kumpi sang a pen Mang lai a tua ciang a ong hilh lo lo e. Ong hilh in a hiang a nasia piang hilh lo a, ko theih zawh ding zah hilh lo e. Tua ih ciang a vai lai bekbek kisih hi leh, vai lai bekbek hi in a vai pau zong, a vai lai tawh tuate siam zo maw, Mang lai pen thei khol lo e. Tua ih ciang a hih teng tun ciang a pen Mang lai khat zong kithei lo ci mai ni, a tamzaw thei lo ih ciang a thei vet lo maw. Lai, a laite bang tan 7 bang kipai ciang a, tan 8 bang kipai suak ih ciang tua pen lai kithei lo na, a Mang laite bang haksa mahmah maw kei a ding a. Tel vet lo hi mai, mi zong hopih, mi zong hopih ngam lo lo in a, Mang laite zong tel lo maw. Tua pen haksa mahmah. Tua Mang lai thei lo, Mang lai thei pak lo ci ni maw. Tua tawh kisai in ah na haksatna pen nang koici bang a overcome mate, gualzawhna ngah a, na Mang laite na improve nang in ah bang teng na sem a, koici bang in na study cih khat nong gen thei dia? Oh, gen thei mah ning ei. Oh, ko kong tun tung ua ESL class a kei kum 2 kah maw. Kum 1 pen tan 8 sung kah, ko tan 9 sung kah maw. Tua tan 8 ka kah lai a pen ka ESL siamahte dik mahmah e. Tua pen ka ESL a kah in a, tua khit ciang a amah, tua ka ESL siamah nu pen vaite hi in maw. A hang amah vaipau siam lo lo. A hang a vaite hi in a tua pen kei amah tawh kiho maw. Ka kiho ciang ken zong ka haksatna teng gen maw. Ken vai lai a ti na, tua khit ciang a ken Mang lai translate e. Tua ciang man zong tel maw, a tel ciang a, tua teng a, hih dan a teacher te, helping teacher khat om e, tua pen a pia a pa pasal khat om e, tua pa in a, tua pa kiang ka siamah nu na kiho e, tua ka ESL siamah nu tua a kiho ciang a, aman, tua pan zong kei huh maw, tua pen aman ka siamah nu kiang a after school stay nop a le maw, a pan ci e, after school stay nop a le kei man hilh ning maw, lai hilh ning, Mang lai zong hilh thei ning ci e. Tua ci ciang a kei zong nuam luan a, tua khit ciang a kal khat kal nih khit khawng ci a kei after school stay den e, Mang lai sin ding a. Kei after school stay den in a, aman Mang lai khawng zong hoih tak a hilh maw. Tua khit ciang a Mang lai zong hong hilh in a, math khawng zong hoih tak a hilh maw. And a paizia tampi tak na hilh e, tua ciang a ken thei in a, tua khit ciang tan 9 ka pai ciang a pen kei siam zaw ta e, nidang ka tun tung sang a siam zaw ta na, tua ciang tan 9 pan zong tua ciang siam na lai lo, hang a ka kah kah ciang a siam ta e. Tua khit ciang a tan 9 tan 10 pan a ESL kah nawn lo. Den in a kidong kha kei hang in a, no unau bangzah pha a, nang a bangzah na, numei bangzah pha, pasal bangzah pha cih nong gen thei lai dia? Oh, gen thei mah ning ei. Ko unau kua maw. A taktak a kua pha in a, numei li pasal nga maw. Tua khit ciang kei pen numei a u pen maw. Tua ciang ka u a u pen India om, a dang teng ko hih teng a om. Tua hi leh no innkuan sung panin ah hih high school tawh kisai in ah nang a man a bangzahna a man na hia le? Ko innkuan sungah ka pa neu pen maw, ka pa neu, ka pa Sing a lian pen, ka pa Sing bel amah bel India amah sangkah mah hang private a kai cia tan 10 tan bek om maw, high school cih theih lo tawh kibang. He, tua pen amah high school man lo maw, a hanga ko innkuan sungah kei high school man masa pen dan hi. Oh, congratulations. Hong lungdam bih mahmah ing ei, high school man masa pen na hih manin ah tangthu zong a at mah tawh, khang tangthu a khel hi cin hampha mahmah hong sa ing ei. In ah kong dot nop ah tun na sang pen L6 ci veng maw? L6 high school ah na kah sungin ah bangci dia na tuah khak teng lakah nuam na sak ahi zongin ah, haksa na sak deuh ahi zongin ah, nam khat tawh nong gen thei dia, nuam na sak le haksa na sak maw? Ka kah sungah nuam ka sak pen hi le maw? Banga le ken Mangpau khang tuam mahmah e. Mangpau khang tuam hi le tua ciang thu tampi tak thei tuam maw? Tua khit ciang a kician e. Tua ciang hanciam he, tua khit ciang a tampi tak ka nuntakna, banga le mailam pen, ka mailam ka nuntakna give up lo ding maw? Hah ka semsem ding, a hah zaw hah ka semsem ding cihna maw? Tua kitel maw? And tua kei le kei motive nei maw? Tua he, tua teng, tua nop ka sakna maw? Nop ka sak lohna hi le pen, kei a tamzaw hi le, nai, ko na sang pen nai 10, nai 2 le lang a man maw? And kei a tamzaw nai, summer ciang bang hi le kei nai 9 khawng a inn tung zel le. Ai kei nai 5 le lang khawng tung zel le. A hangin kei lai khawng hoih tak a khan a ka ciat loh ciang a ka siate khia kei after school stay den e. So ka tel theih nang. Mi tampi tak khan am cia, hi teng a khangkhia sangkahte pen thu mang lo ve. Tua pen khatin thu mang kei le distract lo le siaten hoih tak a lai hilh thei lo ve. Tua khit ciang a kei thei nuam veve, tuate ka theih lohte pen ken thei nuam kai cia kei after school stay e. After school stay in a siate kiang a kician tak a dong kik maw. Tua khit ciang a dong kik in a tua lo zong club tampi attend e. Tua hang a tua hi, khat vei cia nop ka sak loh cia hak kai ciang a inn pan khe tua ka ciah nang tawm gamla pian e. Tua pen lau zel he, tua hi nop ka sak loh pen. Tua hi le high school a man ta ci leng, high school na manna sungah bangci bangin a gentehna in a top 10 ahi zong, top 15 ahi zong cih dan a mate percent om in a, tua sungah nang a bang tawh sang zo ni a le lawm? Okay, honor tawh maw, top 15 tawh zo. Lungdam mahmah hang, angtang hang ei mate, top 15 cih pen nakpi tak a pil mahmah te bek a lut zo ahih manin a angtang mahmah hi hang ei. Khai le tun a ban ah pai ni na, na ngawng awhte khawng ahi zongin mate, na ngawng ate ahi zongin a dialte bangci dan hi a, amau bang represent hiam cih mate, hong gen thei lecin ut hang ei. Oh, gen thei mah ning ei. Hih pen maw, hih a yellow pen hi le maw, tua ka siapa uh, khi middle school ka hih lai a maw, Manglai hilh pa maw, tua pa hi hong piak hi in maw. He, hih cord tua khit ciang a, hih pen hi le maw, NHS maw, National Honor Society. Hih pen tawh maw, hih hong pai khawm, koi a blue pen hi pa, blue le yellow hong pai khawm. Ya, blue le yellow hong pai khawm. Silver tawh koi a malai hi blue. Hih pen tawh hi. Ya. He. Tua khit ciang a hih pen hi le HOSA maw, HOSA. HOSA pen? HOSA pen hi le healthcare lam pian maw, he, tua lam ah. He. He, tua khit ciang a hih pen hi le pen History National Honor Society maw. Rokha pa kici. Tua khit ciang a hih pen, hih green, no, wait, wait, wait. Hih a green maw, hih pen panih hong pai maw. Hih pen hi le pen college class ka lakna maw. He, tua khit ciang hih blue le yellow khat om lai. Hih blue le yellow pen maw. Hih tegel pen hi le math class maw. Alpha kici math club, math National Honor Society maw. Tua ciang hih pen hi le honor, top 15 na honor. He, tua teng hi. Khai le hih na sangkahna tawh kisai na sang tun man ta ci le hang in a, nang i future plan mate, nang bangteng tum a, bangteng lunggulh a, bangteng sep sawm a mate, na ngimna koi ci bang om hiam, na future plan mate, hong gen thei lecin hi. Tua lunggulh hang ei. Ka future plan hi le maw, kei and register nurse ut e. He, register nurse ut in a, Tua pen kei 4 year university kah nuam maw, HBU, HCU zong kici maw. Tua tengah kah nuam in 4 year kah dingin ah, tua khit ciangah tua ka kah kawma zong kei banga le nursing, zato a na sem nuam e. Zato a na sem kawm nuam, tua zong zong kawm nuam maw. After 1 year khit ciang, 1 year ka university ka kah khit ciang. Ka zak ngei bang hileh hih Houston Baptist University, ahih kei leh Houston Christian University pen US ah zong a sang minthang mahmah khat hi in ah, a sang hoih mahmah khat, top 64, 65 kima om mawte, sang hoih mahmah khat hi cih na za ing in ah. Tua admission nong ngah theih nakpi takin lungdam hang ei, angtang mahmah hang ei. Nang scholarship khawng bang khawng na ngahna om hia le tua dan? He, scholarship ngah mah maw, ken scholarship ngah in ah, HBU pana scholarship ka ngah zah hileh 96K maw, 96K. Tua khit ciangah ong lut lai ding zong om, tuate pen lut nai lo, so bangzah pha tam bel thei lo he. Tua le tek le na a confirm pen hileh 96K. Tua hi, scholarship pen nang koici na cih leh, mate, bang na cih leh ngah na hia, gentehna, na sanga top 15 na lut mana na ngah maw, na GPA te a hoih suak mana na ngah maw, ahih kei leh a bangci dan lam tawh na ngah hiam cih khat mate, tawm khat nong gen thei dia? Gen thei mah ning e, tua ka ngahna hang pen maw, ken ka GPA pen maintain e, ken kei lau lua e ka GPA a kiat ding, 4.0 a kiat ding lau lua e. A tam kei zong maw mi a ding a kiat ding, ken tua pen 4.0 tan koih suak e, tan 11 ka hia zong koih maw, 12 ka hia zong koih suak, so tua hang ahi. Oh. Nang 4.0 tawh ong man na i le nakpi tak lungdam hang ei, hih pen mat sang mahmah hi in ah, a ngah hak mahmah ahih manin ah tua ciang nong ngah theih nakpi tak lungdam hang ei. Tu in ah khangthakte mate, i naute a ding in ah, high school a kah dingte, mailam a sang kah to lai ding i naute a ding in ah bang advice khawng, bang thapiak nopnate na nei a leh? Oh, thapiak nopna ka neih hi le maw. Sang na kah nak le, sang mihing khat na hih nak le maw, gimna nei ngiat ding maw. Gimna nei ngiat ding, sang na kah le zong gimna nei ding. A tan a tan a gimna sang tosak tektek ding maw, tan kindergarten bang na hi le, tua khit ciang bang, tua kindergarten sungah kei bang zahna a man thei ding maw, koi dana, banga le gimna sang nei ding e, mi khan sungah pil pen ding a, tua dana zong gimna nei ding maw. Tua khit cianga high school khawng na hih cianga pen na gimna sang tektek sak ding e, niamsak ngei lo ding. Gimna hoih tawh plan nei ngiat ding e, and then goal nei ngiat a, goal nei ngiat den ding hi, he, tua. Nang GPA 4.0 a na maintain nang in ah, nang ni khat a nai bangzah bang study a mate, na study ciang in ah koici bang in ah mate, nang hih na hiam cih tawm khat guideline nong pia thei dia? Oh, pia thei mah ning e. Oh, kei ka GPA ka tan 11 ka hia maw. Ken AP class la e. AP class a na khat bek hi ka lak, tua zong English line maw. Tua pen ken tua class, a class dangte pen B ka ngah zong ken poisa lo maw. A hanga pen ken tua class pen A a maintain ngiat e. A a koih in maw. Tua khit ciang inn ka tung cianga hi le ken lai sim den e. Sang pan kei nai 5 ka tung le zong ken nai homework bang a tam zaw kinei den ahih ciang ken nai 1 1 nai 2 2 tan lai hi zel e. He, tua khat, tua hi in ah, tua khit ciang ka homework te pen ken homework hih lo om ngei lo. He, homework mah hih lo sawm ngiat lo maw. Homework te kha in ah inn zong puah ding zong om mah maw, ka sep ding zong tampi tak om. Emergency ahi mah kei le ken ka lai en masa den ngiat. A zenzen in ah nang sen le kik thei ding ci phial mawk ni. Na kum tawm kik thei vat ding ci ni maw. I ding in ah high school a kah kik ding bang in ah tua na theih khitsa banah mate, tua na theih nang i tu lian na lungsim tawh high school ah ang kipuak kik ding bang hi zenzen le bang teng hih sawm a, bang teng hih sawm lo na hiam cih mate, nang gen thei dia? Ka a pai kik thei bang hi leng maw, ka hih nop hi le, kei ka counselor nu complain nuam, he, counselor nu complain nuam maw. Tua ka counselor nu pen maw, tan 10 ka hih lai a zong e, kei cooking class khong deih lo e. Tua pen aman kei hi endorsement tawh kisai lo pi a class khong pi e. Then gen leng pen aman ong change sak tuan lo maw. Tua pen kei speak up ngam lo e. Speak up ngam lo na, ken la suk ziau e. i la suk ziau in a hang a ken ka matte hoihsak ziau e. La suk ziau in a tua pen ken gen in principal te kiang ko gen hi leng pen bel ko mawhna leng laihsak un te maw ka counselor nu. Tua pen a hang kichange thei lo e counselor pen i min tawh kisai ciang a kichange thei lo e ciang a. Tua pen aman pen kei ka class ka hi lo khawng pia. Tan 10 in a zong kei environment kisam lo pi aman class hong pia. Tua class bang lai tam cih tak a tam maw. Tua pen ken la, ken gen in a aman change sak tuan lo e cia ken change thei lo e. Ka lak teitei ko le cia kei tua zong la veve maw. Tua khit ciang a, kei medicine la nuam e, medicine. Tua pen, tua aman cooking class hong pia cia ken tua khan la thei lo. La thei nawn lo kei cia tua pen kia ding a 1 year bang a le, zekai pah e, tua hi kei, tua sang a sang zaw tawh zong maybe graduate thei ka upna. Nang India sang kah ngei ci le, India sang pilna le US sang pilna a kilamdanna khat khawng nong gen thei te, khat le nih khawng maw? A kilamdanna maw, a laisim kilamdang pen hi. India pen hi le ko laibu sah pipi, exam ciang khawng bang hi le maw, laibu sah pipi a sim a ciatciat, khut tawh a ciatciat maw, Kawlgam tawh kibang pian, khut tawh a ciatciat maw. Tua khit ciang a, hi teng a hi le pen khut tawh a zong om mah maw. A hang a pen tamzaw pen hi computer khawng, laptop khawng a tamzaw kizang zaw e, electronic kizang zaw e, India hi pen le kizang khol lo maw. Tua khit ciang a India a bang a le a mun tawh a mun he, a hi teng zaw mun siangtho zaw ci ni he, tua kilamdang. US pilna, pilsinna ah nuam na sak mahmah, thupi na sak mahmah khat nong gen thei dia, US pilna sinna sang a maw? Aw, thupi ka sak mahmah maw, amau mi tampi takin maw, sang naupangte a hahkat nuam tam a om in a, a om lo zong om e maw, a lang bang om lo om in a, hahkat nuam om lo pen amau ding a, bang a le tampi tak, bang, tampi tak om e. Tua pen amau mi a hih nuam lo tampi tak om. Tua pen baih cih tak a, baih hi teng a te pen ka ngaihsut ciang a, hahkat nuam le haksa bangmah om lo maw. Cih ciang a, hi teng a government te zong hoih maw na, bang a le, ei a ding a benefit zong tampi tak om e, siau in en in search nuam hi leng hi teng a tam lua. India bang hi le a tamzaw ei ci mai ni, sum kinei khol lo e maw. Sum nei kei leng bangmah kitang thei ngiat lo. Hi teng a pen hi le pen help nget nang zong om e maw. Mi huh nuam zong tampi tak om. Ai vele, lungdam hang ei, tuni kimuh theih lungdam hang in a, pilna tampi tak khang hang ei, mawte thumuhna tampi tak khangsak na men lungdam mahmah ngei. In a mailam ah Topa na, na maban thupha hong pia hen la, pilna sangpi ngah in a, na register nurse thupi khat suak in a mi tampi tak huh thei din Topa thupha hong pia hen la. A tawpna ah final remark na ut bangbang gen theihna hon tom no ci ni. Lungdam mahmah maw, hih banga i matak kei ta mah leng maw, hih banga interview nong piak uh le nong thupi muhnate uh lungdam mahmah, Topa na zah tampi in thupha hong pia kik hen aw. Hen aw le, lungdam ei. Bye bye. Kimu kik zel ni.